Selles videos räägime me kursuse väljatöötamisest ja täpsemalt puutume kokku siis järgmiste teemadega. Mismoodi on paika pantud kursuse struktuur ja kuidas on seda kasutada, kasutamise lihtsus? Me räägime paari sõnaga ka õppematerjalide loomise headest tavadest. Kindlasti puutume kokku ka õppematerjalide autori õigustega. Lisaks räägime ka kursuse materjalide edastamisviisist, lähtuvalt siis tehnilistest võimalustest, ja pöörame tähelepanu ka asjaolule, et kas kursus on tehniliselt töökorras. Selleks me vaatame taas neid samasid e-kursuseid, mida ka eelnevates videotes, ja esimene kursus, mis on siis veel kord digitaalsete õppematerjalide koostamine, sisuliselt laias laastus ka kirjeldab seda teemat, millest ka see video. Esimese asjana teatavasti sai välja hõigatud kursuse struktuur ja selle kasutamise lihtsus. Selle kursuse juures me näeme, et see on koostatud lihtsate veebilehtede kogumikuna ja need on jagatud siis omakorda alam teemadeks ja need alam teemad on siis välja navigeeritavad ka vastava peateema alt. Kui ma valin siit näiteks õppematerjalid ja õppematerjalide koostamise vahendid, siis saan ma siit põhiinfo kätte tekstikujul, aga lisaks on siia ka integreeritud meil näiteks YouTube video või mõnes muus videokeskkonnas talletatud video. Kui ma kerin selle lehe alla ossa, siis ma näen muuhulgas ka kasutatud kirjandust, mis siis veidi puudutab seda, et õppematerjalil peaksid olema alati ka viited originaal autorile, ehk siis kelle materjale me oleme kasutanud. Ja siin ei ole vahet, kas tegemist on teksti või pildi või videoga. Ühed ja samad reeglid kehtivad kõikidel juhtudel. Kursuse loomisel ja nende alam teemade loomisel me kindlasti peaksime ka tähelepanu pöörama sellele, et ta oleks ühtse standardi järgi tehtud. See on niinimetatud õppematerjali loomise hea tava, et ei oleks nii, et üks õppematerjal on näiteks vasakule joondatud, kui me räägime HTML-lehest, ja teine paremale. Et juhul, kui see nii tehtud on, siis peab olema sellel mingi põhjus või põhjendus, aga mitte nii, et me oleme ära unustanud seda kontrollida. Kui aga rääkida kursuse tehnilisest töökorras olekust, siis siin me peaksime pidevalt kontrollima, kas meie poolt lisatud lingid ka reaalselt töötavad. Et kui ma klikin õppematerjali sees oleval lingil, et see ka tõepoolest avaneb ja see leht ei ole näiteks ära kolinud või kinni pantud. Juhul kui nii on, siis ma peaksin enda kursust redigeerima, täiendama, et see link või viide parandada. Materjalide edastamisviisi juures on oluline ka tähelepanu juhtida sellele, mis puudutab selliseid suuri andmemahtusid, milleks võib olla siis näiteks video, aga mõni suur pildifail. Antud juhul videotest rääkides siis õppija võib omada head kiiret interneti, aga võib ka mitte, mistõttu videote lisamisel õpikeskkonda on kindlasti eelistatud sellised variandid, mis automaatselt valivad kasutaja interneti kiirusest lähtuvalt video kvaliteedi, nii et see oleks sujuvalt vaadatav. Ja mõistagi sellistel puhkudel on eelisjärjekorras erinevad videokeskkonnad, näiteks YouTube või Vimeo, ja me võiksime püüda vältida seda, et me selle videofaili siis laeme õpikeskkonda üles, pööramata tähelepanu sellele, mis on selle faili maht. Tõepoolest osadele kasutajatele võib see olla nii-öelda ükskõik, et interneti kiirus võimaldab alla laadida ka kiirelt suuri faile, kuid me peame ikkagi olema õppematerjalide koostamisel universaalsemad. Nii et selle kursuse juures on meil õppematerjal jagatud alam teemadeks. Kui liikuda edasi järgmise kursuse juurde, mis on koostatud Moodle keskkonnas, siis siin kehtivad samad eelpool käsitletud mõtted, arutelud. See kursus on jagatud teemadeks, iga teema sisaldab erinevat liiki materjali ja nagu me näeme, on siin see teema omakorda kätte saadav ka erinevates vormingutes või siis õpistiilina, et meil on nii loenguslaidid, meil on ka olemas videoloeng selle kohta, me leiame siit ka täiendavat kirjandust ja nii teemast teemasse liikudes. Kui klikkida siin näiteks mõnel videoloengul, siis me näeme, et see avaneb omaette aknas, jällegi kasutatakse siin vahendeid, mis võimaldavad meil seda videot voogesitusena vaadata, et ka madalama interneti kiirusega kasutajad saaksid seda infot järgida. Hetkel sulgen selle hüpikakna. Pöörame tähelepanu ka sellele, et need teemad on kujundatud ühe stiiliga, et ei ole tehtud nii, et üks teema on ühes värvitoonis, teine teises värvitoonis, vaid järgitakse ühtsat stiili. See kuulub siis õppematerjali loomise hea tava alla. Nii et värvitoonidega me peaksime olema veidi ettevaatlikud.
Iga teema juures me näeme siin, et on ka välja toodud erinevad tegevused ja sellest lähtuvalt ka tulemus, et kui me selle teema läbime, et mida me siis oskame, ehk siis seos õpiväljunditega. Ja mis tahes materjalist me räägime, siis alati tuleb tähelepanu pöörata sellele, et kui klikkida mingil materjalil, et see avaneks ja et see oleks koostatud ühtse stiiliga. Ja ühtse stiili all me mõtleme kas või loenguslaidide kujundust. Mul on siin hetkel ees loeng 4 ja ma võtan siit näiteks mõne varasema loenguslaidid ja ka see järgib sama stiili. See võib tunduda elementaarsena, aga selliste asjade vastu eksitakse üsna tihti. Ja ilmselt põhjuseks on just see, et pannakse kursus kokku kiiruga ja seda siis olemasolevate materjalide baasil. Siin on selles mõttes kõik korrektne. Vaatame ka viimast kursust, mis on minu enda kursus. Ja ka siin ma olen kasutanud analoogset struktuuri, mis on siis teemade põhine. Teemal on pealkiri ja olen lisanud siia teema alla ka seda teemat kirjeldavad mõisted, millest on juttu. See aitab kas või tavalises veebibrauseris teostada otsingut Ctrl-F-i näol, et otsida märksõna. Juhul kui me oleme need märksõnad lisanud siis siia samale veebilehele. Ja? Lisaks sellel olen ma kasutanud erinevaid e-keskkonna töövahendeid, et struktureerida mingi teema selgemini. Mul on toodud siin loengusektsioon ja harjutuse sektsioon ja ka siis iseseisva töösektsioon. Ja seda sama struktuuri ma järgin siis algusest lõpuni. Juhul kui kasutan värvitoone, siis ka samasid värvitoone. Kui ma võtan lahti siit mõne õppematerjali, siis ma kasutan üsna sageli ka pildimaterjali enda õppematerjali koostamisel. Ja nagu varasemalt mainitud sai, siis õppematerjal peaks sisaldama ka autoriõiguse sektsiooni, viiteid. Mina olen näiteks lisanud need õppematerjali lõppu koos viitega siis kas slaidi numbrile või õppematerjali leheküljele, kus see info pärineb. Ja sõltuvalt õppematerjalist võib neid viiteid olla siis kord rohkem, siis jälle vähem. Oluline on see, et nad tõesti eksisteerivad ja me ei jätaks mulje, et see kõik, mida me oma kursusel lisame, on meie originaallooming. Ja neid samasid viiteid originaalautorile me peaksime ka siis kontrollima, et see endiselt eksisteerib. Mis puudutab videoid, mida ma ka ohtralt enda kursusel kasutan, ka mina eelistan videokeskkonda, antud juhul siis YouTube'i. Siin on lihtsalt link sellele videole ja seda videot on siis võimalik jällegi vaadata erinevas formaadis sõltuvalt veebiühenduse kiirusest. Sulgen selle akna. Nii et materjalide lisamisel ja nende esitamisel me peaksime järgima samamoodi ühtset stiili. Ja seda ka sellises elementaarses asjas nagu nende avanemine. Et peaksime näiteks vältima seda, et mingi materjal avaneb meil hüpikaknas, mingi materjal jällegi, aga omaette paanil. Et ühtne stiil on siin nagu märksõna. Ja tihti peale selle ühtse stiili hoidmine, see võtabki aega, mis kursusest kursuse teeb. Seetõttu seda ei saa alahinnata ja me peaksime kursust luues alati mõtlema ka selle kasutajale. Kui me lisame õppematerjale, siis me peaksime mõtlema nende formaadile. Kas see formaat, kui selline on avatav erinevates arvutites, kas see tarkvara on vabalt allalaetav, milles meie poolt esitatud materjale saab avada. Nii et sellised nüansid peaksime läbi mõtlema ja soovitavalt jällegi õpijuhisesse ka selle kohta märkuse kirjutama, millised on vajalikud tarkvarad. Ja me peaksime vältima sellised juhtumid, kus ainult väga kitsa valikuga saab selle kursusel toimetada. Enne kõik e-kursusel, kuna e-kursus viiakse suuresti läbi e-õppena, kus õppur võib-olla ei tulegi reaalselt õppeklassi, kus on see tarkvara olemas. Tal peab olema siis võimalus see tarkvara enda arvutisse installeerida ja ta peaks seda saama siis ka kasutada ja oskama kasutada. Nii et selle kohta võib jällegi siis omaette juhendid või viited tuua. Need on ka osalt seotud siis eeldustega. On selleks siis eeldusaine või tutvumine õppematerjaliga, mis on ligi pääsetav mõnes muus õpikeskkonnas, nii nagu me seda videot ka alustasime, digitaalsete õppematerjalide koostamise lähtepunktina võib alustada just sellelt kursuselt.